Привіт, Хасаман. Езір одіся Малданом, кухні даними. Езір гнек харн марн чеком, у відеоком, даним сед ютубі мун бавіна. Іру ези гнекі гош чеком, екі бера бігінам гнекі бера шкя чеком. Ези на гашк нішанкам. Наха нішанкам, чо мера лазаме. Камеру пекам гнекі жирі. Man ir jau gošti karjē, gošti endušķīja. Eva, balmē atvežam grūtkē, grūtkā endušķīja. Eva grūtkēja, balmē atvežam doši mīs. Eva žī gošti akaračkā endušķīja. Man šuštie, ezi naha Хойкам у нишанкам я чачиткам. Там я создадам у нишанакам. Нагнек хойдакам. Агарачки. Рант хойдакам. Хар далява. Ага. Ман хойкар. Неки. Масаж дакам. У пекері, пекері, значить, ези хандик-хандик, керкам лі хада хлазі на. Ой, ага. Он ні в сантиметр. Дурі хеп. Ага, карман чіткам, гарпан. Біна гарпана чіткам, карман, джива чіткам. Ези на хандар даже хойкам. Хата халази гурнакам. Угу. Наха диса хойкам. Ванджеви она да. Кармане вона да. Хоя ме джарна шура, джарна шурніне. Ага, ман хойкер. Десте по загалкам. Ой. Так, нага перецкам. Каре бібер, чорний перець. Вражі. Ага, ой. Я ужаса. Манхишка гірандія. Я тезея. Біна й хошти. Вам ми збирати дерхан. Некі о. Ой, я бережіну. Ми збирати дерхан, а зараз тік ми вра. Нага да грам. Еве гушти буда у яє. Еве да грам, ага, хурдакам. Ай, чіті, ага. Чіті, ага. Угу. Мер че чити лазмен. За колом на. Ези на я колом керкам диса. Угу. Ева жи керкер. Ева жи. Иру бол ме диса баранте. Рожа герме, рожа ксаре. Біна мене мартує. І рубара не кикає мати. Ева мера лазом ніне. Ева до нею дертхам.
بدون درخه مرة لازم منا هلا هاقا بس اعمش خويكم ديسا هناك دادما عالي كده هوا سير چسنوك Чеснок хуже литком. Все черствые рыбочек. Ага, хуже литком. Ханайки хойдаком. Вот зужу ты будешь карамель. Принципе бесе. Нога до гра. Ево, кидер джевое. Ветко. У гоштодину. Хнеки сир. Ево жи. Уса хамушкода. Ага, гоштодину. У сир. Сажи я данина. Дани. У сир. Правиш кедика. Пропусти негде. Kider cihay ya disa koştu hanım. Bu ev sira bışka. Datani. Tak. Ev koştu mu? Lazım yine. Naha. Brehneki. Tamı haba dedi. Naha desti habışım. Духовки ветхан. Фарни. Ага. Нагады грым. Помидор. Манвраха на кихур крия. Эва бибера туже. Вот на армике, да. Помидор. Хур-хуригер. У помидор дади нам. Этот. Эргу маси бажа литкан. Так мэ дыбка дора, да? Помидор же там охода дай, да? Да замано джареки да хайра да майки звам. Ну, хуй завам, там анфамки. Ева же оса. Перец.
biber haşi. Alım et gerdikim. Ya keji. Spesial na xasamın ev aman ay bıçuk haldaya. Spesial na bıçuk haldaya. Vakit vakti mezden de bu evve be ava ay her bir eve hani ki o su koy derken be vakti gelin be vakti gatovi be padras be atak ana uskaya bıçuk ya iyi de gre na hani ki priprava kan eva mayrane bine hoşe hani ki mayran ola ki kevçik ki çay. Nah ne ki bızırkın. Baki soçini be. Doğradım. Bir falgi. Utkme duhovki da. Vakı saateki. Saatek de 15 dakika ezi binerim. Emşi ise xasamın. Vakti çi bu? Ezi bekhim te bu vini. Xasamın goşt imeji hazır. Goşt keliye. Naha ezi derkhim, gerkhim, bu te bu vini. Zaf kele. Ege, oy bakım. Naha derkhim. Попробуй-ка, чем кизавкеле. Завкеле. Так. Опа. Ага. Ortaya da tekme dakika doğru. Aha. Tak. Ay, aha ki de gel kara ne de. Nazam te huyena. Ay aha. Zaf germe gel ki sarbe. Ay aha ye. Gel ki nif saati sarbe. Başı bekharını. Naha ne ki nezik binim. Ay aha. Rengi goşte orta da tariye le ev sıpiye.
Вот. Угу. Я взялся. Bina ő is az afha se. Ezért ne hadd adom. Befalgét adom. Név száti gyerki be mine. Pasa be harani. Na, azt jó haszam. Maniru. Beraski csekeren, gors csekör. Сок чекер. Ну все, махатрите. Пока.